Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam miliarder, sukses, sehat, kaya, berkah, Allahu Akbar. Nah, alhamdulillah, sahabat YouTube, kita masih diberikan kesehatan dan juga kebahagiaan. Nah, pada kesempatan kali ini kita masih bisa saling eh, berbagi tips kesehatan. Nah, pada saat ini saya mau share salah satu produk dari Armina Daily yang pastinya sangat dibutuhkan sekali pada musim-musim seperti saat ini. Nah, barangkali teman-teman atau saudara sahabat YouTube atau juga ada anaknya yang lagi sakit nih, ada yang batuk pilek, demam, diare, dan juga ada yang terkena tipes, bisa nih direkomendasikan dengan memakai produk dari Armina Daily. Nah, produknya yakni Asia Pro. Nah, Asia Pro ini memang kecil bentuknya tapi banyak sekali manfaatnya. Nah, Asia Pro ini sangat bagus sekali untuk menjaga imun tubuh kita dan mempercepat kita dalam masa penyembuhan. Keunggulan dari propolis ini dibandingkan dengan propolis yang lain, yakni propolis ini propolis yang digunakan ini mengandung polifenol 5-10 kali lebih besar dibanding dengan jenis yang lain. Nah, ada lagi diolah dengan teknologi super nano, partikelnya hingga berukuran 30-100 nanometer sehingga langsung bisa diserap ke dalam sel tanpa melalui proses pencernaan. Nah, untuk keunggulan yang ketiga yaitu dengan tambahan minyak habatus sauda dan juga madu. Jadi menambah kelengkapan khasiat si Asia Pro ini. Nah, ada juga rasa yang nyaman di lidah. Jadi untuk anak-anak insya Allah pasti suka. Meskipun rasanya itu sedikit kayak apa ya, sensasinya itu beda ya. Jadi madu ada aroma-aromanya sedikit dari habatus sauda tadi ya. Terus warnanya juga bening tanpa residu wax. Nah, jadi bisa dipastikan Asia Pro ini sangat bagus karena apa? Jika dibandingkan dengan Asia yang lain, propolis yang lain biasanya masih mengandung wax. Nah, wax ini nanti jika dimasukkan ke dalam air nanti akan terlihat perbedaannya. Nah, si Asia Pro ini nanti aslinya air akan tetap jernih, bening. Kalau yang mengandung wax pasti hasilnya akan agak gelap, jadi seperti susu nanti, terlihat lebih apa ya, lebih putih warnanya, menyerupai susu tadi ya. Terus yang terakhir tidak mengandung alkohol. Nah, itu keunggulan dari Asia Pro, produk dari Armina Daily. Nah, Asia Pro ini bagus sekali untuk anak-anak maupun dewasa maupun orang tua. Jadi untuk semua kalangan usia, untuk semua umur. Jadi aman untuk segala macam penyakit. Nah, bentuknya seperti ini, kecil tapi khasiatnya yang luar biasa. Jadi bisa direkomendasikan banget. Setiap kita sahur, kita tetes saja di bawah lidah kita sebanyak 3 tetes, insya Allah tubuh kita akan terasa segar. Jadi kita tidak terasa lemas meskipun kita menjalankan ibadah puasa. Jadi tubuh kita akan tetap menjadi sehat, menjadi segar. Nah, Asia Pro ini di samping untuk batuk pilek anak, untuk demam, untuk diare, bahkan Asia Pro ini bisa juga untuk penderita diabetes. Nah, insya Allah jika rajin mengonsumsi Asia Pro ini
dengan beberapa jangka waktu, berapa bulan atau habis berapa botol, insya Allah akan menemui khasiatnya yang sangat luar biasa. Jadi meskipun tanpa obat, insya Allah diabetesnya akan menjadi normal. Nah, untuk sahabat YouTube, jika berminat dan mau order, nah silahkan dipesan melalui WA saya di 081 335 350 194. Nah, terima kasih. Sekian info kesehatan yang bisa saya berikan, semoga bermanfaat. Nah, silahkan diorder. Jangan lupa like, comment, dan subscribe agar selalu mendapatkan info-info kesehatan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.